marca horas, ausência fatinha. Você lembra galera, ele foi me beijou, falou me tem promete me. Falso, não há nada, a realidade, lá há nem sangue louco na. Onde é o cara que é? Há uma fobia matou o platone, minha. Oh, oh, né o que tá pa? O que tá do? O que tá do? Cusia né? Onde é o cara que é? Na fatin heng o nia telefoni hakara krona o demi adomi hamis ne baru kola o na zetu o na hanoi o bosok ma be o honis tu la koyona o selem ragalai fatin i dan ebe primeru ne hawe tango o sei hanoi ala galai o nia sapatu hama ke si meti o nai o karaknya haunya fobia maktau klakonde. Yeah, oh, oh, ne oke tapa, oke tado kusiane, onai o karaknya. How say hey oh, nya presence ane. How say hey oh. Livro to tia na fone sa tuku onia presença laia elogio na fatin muda na troca horas ha se na fatin la onai ha karaknya ha unia fobia matau a condir nia.